Ibá óilde Rohingya engineer. Oh my God. Ze ibá ekkán notun jinis banaiyé, ze añí onoráre yó goi ki banaiyé dé nan daháiyum. What's up guys? Assalamu alaikum. Ze eggúa añí en báiyor loi dol óiyi. Ze báiyor niki Rohingya engineer hoilé siná zaito. Kintu ki yá bála óito fare onorá fora felaiyó. Añí sure, tuñí video last foijjonto zaite zaite tuñí eggúare furus saf siníba, eggúa ki ki goijjíl dé nin. En óile añára ehón beggúne bái eggúar hañsé zai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. To, tuáñr nam mani ki añáráre hoó? Añár nam óilde Muhammod Toyob. Maincé ador gorí age dakito dé Muhammod Toyob Rohingya engineer buli hoi dakito. Muhammod Toyob Rohingya engineer hoiyére. Há. Tuñí ki ki jinis ókkol banaitá? Añí banaitám dé Folasiror mazé ekkán áti gari banaiyí, tarfore ekkán biman banaiyí, tarfore ekkán ship banaiyí, tarfore ekkán train gari banaiyí. Ziyán niki háñti gari banaiyí, hó, siyara gari eriya. Siyara gari nan tuñí kile banaila dé? Yián banaiyí dé planchet board ar dhal, sinis, baade tar loiyóre banaiyí. Helicopter banaiyí dé yián. Urito né? Urito. Há. Toi yiánor mazé fohá motor laiggé duwa, toi rainbow system loiyóre banaiyí dé. Ókkol onorá hoi faro bái, ibáre yala ekka ekka asór gorí onoráttu mone accíl Rohingyar gura fua goi ar age hoidé fúinno, háñti gari banair, ship ókkol banair, boat ókkol banair, dhal loiyóre gura gura jinis ókkol loiyóre honó mikká no zaiyóre. E bái ibáre ya, onorá MSIS e interview goijjíl dé endilla, dhoóñr dhoóñr media ókkole interview goijjíl dé endilla deikkó dé tákibo. Tó bái, yiántun dekí dé, tuñí endilla ar no banor. Yala ín no banor dé ho bosór óibo? Ín no banai dé 2 bosór foijjonto óibo. 2 bosór? Bosór man tuñí endilla no banor. En óile añí zani faijjum né, tuñí yiántun 2 bosór foijjonto tuáñr eddún nam óibo adóddu. Tó kiyólla tuñí no bano? Main problem óilde thiañ. Age háñti gari banaitam, plane banaitam, endilla jet plane ókkol banaitam. Jinis ín banaite kessú thiañ ókkol lagito bái en ókkol. Toi thiañ ín hontú faitam buli hoilé, añár górottu, añár family ye sátta bola dito de ín añí zomaiyóre, uggúa bank ot boriyóre zomaiyóre baade ínoré ki goitam añí? Zomaitam thiañ ín. Toi zomai baade, toi hás goríyoré ín loiyóre thiañ bec óile mottor bazarot zaiyóre material ókkol kini aní baade ínoré añí haçi haçi design goittám. Zettór mazé añí dhoóñr ói zargói, góror zimmadari yó bari zargói. Yíanolla bóliyóre añí ínor mazé zodi thiañ ún zodi lagai dóile, añí ki buli hoilé, beci muckilot fori zargói. Yíanolla bóli añí hás ínor mazé añár thiañ zuún sátta bela fai, ín añí ínor mazé lagai no farir. Tó bái, tuñí hoiyó de motabek, tuñí ki ar age ziín niki jinis ókkol banaitá, ín ki ar no banaibá niki? Ó bái, añí Rohingya feçot óiye de búl óiye de. Étolla bóli añí añár azzuré furai no farir. Kintu añáttu aijjó azzu asé. Añárar koumor muúntu uggúa engineer boniyóre añárar koumoré rocón goríbolla. Aijja tuñí jinis ki jinis banai diya, engán ki añárar beggúnoré dahó na. Ibá ki? Eggúa óilde eggúa bag. Bag. Ibá loi ki goré de? Eggúa loiyóre eskulot zai fare, boi toi loi fare. Toi hás gorí añí hondilla gorí boi loi onoré dahái. Toi eçé boiyó bekkín asé. Toi hás gorí beci cúndor gorí boi loi fare. Há. Toi eçé boi toi loi fare. Holom, eggúa mazé holom loi fare. Holom ókkol loi eggúat. Toi ibá banaite tuáñr ki ki laiggé? Eggúa banaite añáttu laiggé de super glue ókkol laiggé, ar dhal ókkol laiggé, planchet board ín eriya. Ín laiggé, toi ar endilla finish tar asé diya. Tar ín laiggé, toi rong laiggé, toi ar begor fita ókkol laiggé. Bái, ibá hone design goijjé, mani begor punjeng ibá endilla system or, ottú endilla gulgulla gorí. Tui zat háte banaiya. Ibár design hone goijjé? Design bái eggúa ki buli hoilé, añí goijjí toi hás goríyoré, añí ki buli hoilé, design oinno dóilla maincé bout rokomor design nela. Kintu añí eggúa añár dile añár demake báfi de, endilla añí eggúa endilla eggúa design nelai sai, en hoiyóre añí ki goijjí de, eggúa design goijjí de. En onorá soón, añárar báiye hoto cúndor gorí de asé, eggúa begoré direct, eggúa nizor design loiyóre, nizor háte super glue loiyóre direct giya dhal loiyóre ki gorí félaiye, bek ibáre banaiye, eggúattu mone hoó de en gorí félaiye bek ibá loiyóre. Añár main video banaibar moksód tuñí ki hoi faro né? Añárar koumor bútore gendilla eggúa talented eggúa fua, gura koumor ekkán nam rakí fare de endilla eggúa fuar, aijja namor dó añára fora félaiyi. Añárar bútottun háñci zargói. So, dur dahá zar dur. Tuñí ekká gorí báfi so, eggúar agor hás ókkol ki ki ókkol banail. Añí video ibá banai de eggúa ekku gura mikká bek banai de yián no. Eggúa yar agor jinis banai de motabek. Ibá honó ekkán kessú jinis ódde no. Tó bái, tuáñttun muúntu ki jinis banaite mone hoilé banaibólla tanaibólla mon ton asé né ar? Thík asé bái, añáttu banaibólla azu asé, kintu añí thiañ cómoccá loi no farir de. Añí sár mui eggúa endilla eggúa decision loi, toi gór robot banaibólla. Toi robot eggúa endilla óibo, toi házir robot eggúa loi ódde átta lari faribó, ar hotá hoi faribó, beci cúndor gorí gorí. Toi beci óile beci cúndor óibo. Toi tuñí direct mane añára ze zeilla niki manúic así ya, manúic ibáre tuñí direct dhál loiyóre banaitó hoitó sar dóri. Manúic eggúa dhál loiyóre banaiyum, toi nisor gán zeén óibo théng, théng yíanor mazé sakka tákibo, cúndor gorí gorí átta lari faribó bekkín. Toi hotá hoi faribó. Tuñí inor babote honókkan, honókkattú training training faiyó né? Honó dagottú training no fai, kintu añár demake báfi báfi hasínoré aññí gorí, create gorí. Ekká gorí báfi só tuñí, añárar ere kempot mazé hon kunat mazé hon fori táikke, honikka hoi no fare. Kintu ere táki baade dó añárar koumor fuain ókkol hondilla hondilla jinis ókkol báfi fare, tuñí ekká gorí báfi só. Kintu báiye mouka no fadde. Báiye mouka no fadde ki buli hoilé, yó gottú ekkán robot óile direct insánor system yían matár mazé aiccé de yían dó añárattún házar házar cúkuriya, kúci ówa foribó añárar koum ókkolottún. Añárar hás gorí oinno koume eggúa fua zodi torki gorí goillé tará tulí de de. Añárattú zeéto óto nise ekká zaga aññí yían buzí no fari. Toi hás gorí bái tuáñttún íba banaité ho thiañ lagibó? Aññí hísab goijjí de frai thiañ lager de, mut mat 30,000 thiañ lager. Bekkín complete gorí, yá gorí complete goitté 30,000 gua thiañ lager. Tuñí kibá banoó né yá bala? Añáttu bái ehón thiañ nái, kintu aññí kucíc gorí banaibólla. Toi aññí zodi thiañ honíkkattú zodi faitam, toi hás gorí yá banai faitam. Toi aññí aijjó cesta gorát así banaibólla buli gorí. Toi hás gorí onorá yar agor video zodi ki share no goró de tákile, aijjar ibá hámaká share goríba. Bái ibálla óile share goríba tuñí. Aré tuñí ekkán jinis báfo na, ibá torki ók otóba nam foóñsok, nam uçók. Matár mazé ekkán jinis rakíba de, noóile ibá añár koum, ibá añár rokto, ibá añár decór manúic, ibá óilde añár koum uggúa. So, matár mazé yían ekkán rakíba. Ar ekkán jinis óilde, toi báiyolla beggúne dua goríba, báiyor zeén arzu furai fare. Sailé onorá yó báiyor arzure, añára Ruáingar koumoré báiyoré modot goríyore ki gorí faron, furai di faron. Toi bái, onottú lahás añárar koumoré ki hoitó són? Aññí hoitó sai de, onoráre bekkúnoré añár torfóttu beca beci cúkuriya. Toi hás gorí age onorá añáre muhábbot dila. Sirif aññí eddúr hoitó sai de, onorá añáre monot rakíba ar añálla dua goríba. Aññí ze házgán gorí yíanor mazé success ói fari. Meherbani gorí acá no háraiyó. Assalamu alaikum.